Siji bae. Kok patir turu? Nah, aku priwe sih. Turu dewekan, dicokoti lemut. Deneng nyok, dicokoti laler. Nyong ya pengen nyokot. Yang ini pecokot. Mas Sinor, iya Kang. Ini sebut betul Sinor. Lumayan kayak Kang lah, cuma dan juga. Oh, ya. Kira-kira anggaran sekitar dalam penghasilan atau kurang Mas? Nah, yang nyetelnya lagi rame paling sekitar 100 Kang. Beda nasinya yang lagi sepi lah Mas, lumayan gede. Jadi lah, sekitar 3 juta Kang. Bedanya pakaian nggak lagi sepi Mas? Anak sama nih sepi bisa karena nyolong, motor.